Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Victoria Forex Bureau ndi kampani yomwe imadziwika ndi kusintha ndalama za kunja ndi za mdziko muno monga ma US dollars, British pound sterling, South African rand, Botswana pula, ma euro ndi ndalama zina. Phatikizapo amagwiranso ntchito yothandiza anthu ena kulandira ndalama kuchoka kunja kwa dziko lino kudzera munjira monga Western Union, Hello Paisa, Mukulu, MoneyGram ndi njira zina. Koma malipoti omwe amveka mdziko muno posachedwapa akudabwitsa anthu ambiri poti zikumveka kuti m'malo mokhala osintha ndalama mdziko muno, Victoria Forex Bureau imagwira ntchito zake ngati banki iliyonse ya mdziko muno, ndipo iwowa amatha kutumiza ndalama kunja kwa dziko lino. Izizi zadziwika pamene mkulu wina yemwe akudziwika ndi dzina lakuti Zakil Musa wakasoma ku mabwalo a milandu a mdziko la United Kingdom komanso kuno ku Malawi kunena kuti eni akampani a Zubair Osman Ghani Isa amubera ndalama zokwana 3 billion kwacha. Ito malingana ndi malipotiwo ndi banki yomwe mwini wake amagwiritsa ntchito pozembetsa ndalama zakunja pomwe dziko lino likusowa ndalama zotero. Anthu omwe amapanga nawo ntchito za banki yosalembetsedwayi ndi amwenye anzake okhaokha. Malingana ndi kafukufuku yemwe achita atolankhani mzika ina ya mdziko la Pakistan, Max Patani anati a Zubair Osman omwe amayendetsa ntchito za Victoria Forex Bureau ndi omwe amagwiritsa ntchito kampani mobisa ngati banki ndipo amatumiza ndi kusunga ndalama zakunja za amwenye anzawo. Mwachinsinsi chawocho akuti bankiyo imatchedwa kuti OG Bank ndipo imathandiza anthu opitilira 87 omwe ali kuno ku Malawi ndipo ndi amwenye ochita bwino mtaunimu. Iwowa akuti akhala akugwiritsa ntchito Victoria Forex Bureau potulutsa ndalama zakunja monga ma dollars kuchoka ku mabanki ovomerezeka mdziko muno nkupititsa ku UK komwe amathandiza makastoma ake kugula katundu ndi nyumba kumeneko. Maiko ena omwe amagula katunduyo ndi ku UK, Dubai, UAE, ku Pakistan, Hong Kong ndi ku China ndipo amamubweretsa mdziko muno pa mtengo wotsika kuopa kulipira msonkho. Max Patani anatinso OG Bank imapititsa ndalama za kashi kwa makastoma aku UK, ku Dubai ndi South Africa pogwiritsa ntchito anyamatawo omwe amangowati carriers pa mtengo wokambirana wa 5% kuchoka kuno ku Malawi. Banki iso imatha kutumiza ndalama mu njira ya electronic pa mtengonso wa 5% pa ndalama yomwe yatumizidwa. Koma kutumiza mdziko la China kumadulirapo kamba kakuti amadula 7% pa ndalamayo. Akatero anthu otumiziridwawo amapatsidwa ma receipt aboza a Reserve Bank of Malawi pa mtengo wa 10%. Njiro inanso yomwe banki imachita ndi kusintha ndalama kuchoka kuzodetsedwa za black money ndi kukhala zabwinobwino kapena kuti white money pa mtengo wa 10% ndi 15%. Ndalama yodetsedwa tikukambayi imene akuitcha kuti black money ndi ndalama zonse zomwe zapezedwa munjira zosakhala bwino monga kuba, katangale ndi ziphuphu kapena ndalama yomwe singatheke kuperekedwa msonkho. Choncho ndalama imeneyi imayenera ibisidwe kotero banki ya OG imatha kupanga ndalama zimenezi kukhala zovomerezeka mdziko lino. Max Patani anatinso mmene banki iyi imagwirira ntchito zake zimafananira nako ndi mabanki ovomerezeka mdziko lino. Ndipo choyamba umayamba wamuuza Zubair OG kuti ukufuna utsekule akaunti. Akakuvomereza umayikako ndalama ku akaunti kuja ndipo sakupatsa lisiti iliyonse ayi, koma umangowuzidwa kudzera pa WhatsApp kunena kuti zatheka wayikako ndalama. Ndipo amene ayikako ndalama zambiri amapatsidwa ma bank statement. Zikatero amakuwuza kuti ngati apangidwe chipongwe chilichonse monga kuberedwa kapena kudziwidwa ndi boma la dziko la Malawi kuti akuyendetsa banki ya chinyengoyi ndiye kuti nonse muluza 50-50. Banki
imagwiritsa ntchito ma office awo omwe alipo okwana 26 pamodzi ndi ma booth okwana 175 ngati mopangira deposit kapena withdraw ndalama za makastoma ake. Amax Pathan omwe anali ndi akaunti ku banki pakati pa zaka za 2011 ndi 2016 akuti ngakhale panalibe ma receipt operekedwa akatenga ndalama kapena kusungitsa ndalama ku banki amalandira ndondomeko ya momwe zikukhalira pafupipafupi monga kutenga kapena kuyika ndalama ku akaunti yawo kuchokera kwa Zubair OG kapena kuti mzukulu wawo wa Muhammad OG. Mkulu wina wogwira ntchito ku National Bank atafunsidwa za nkhani iwo ngati banki ayeserapo kangapo konse kuuza nthambi zoyenera kuti afufuze Victoria Forex Bureau koma palibe chomwe chimachitika. Iwo anati akhalali wodabwa kamba kakuti pa tsiku lililonse wogwira ntchito ku Victoria Forex ko amazasiya ndalama ku banki zosachepera 400 million kwacha. Ndipo akhala akudabwa kuti ndi business yotani yomwe amachita kuti adzika ku banki yawoyo ndalama zonsezo pa tsiku lililonse. Iyeyo anati nthambi yothana ndi kuyenda kwa ndalama mdziko muno ya Financial Intelligence Authority FIA pamodzi ndi Reserve Bank of Malawi akhala akuwauza za Victoria Forex Bureau koma ayi samachitapo kanthu. Koma nthambi ya FIA kudzera mwa ofalisa mnkhani wawo amasautso ebere anakana kuti sanalandirepo uthenga uliwonse kuchoka ku National Bank zokhuza Victoria Forex Bureau. Iwo anatsimikiza kuti nthambi yawo ya FIA sikudziwa kalikonse kuti alipo omwe akupanga banki yomwe ndiyo savomerezeka mdziko muno. Ndipo anatinso udindo wodziwa izi uli m'manja mwa a registrar wa kampani zopanga za ndalama. Mbali yawo a Reserve Bank kudzera mwa ofalisa mnkhani wawo a Dev Ndege anati adziwa kuti mdziko muno muli banki ya chinyengoyi pa 5 July mu chaka cha 2020 ndipo ali nkati kufufuza. Ndipo akamaliza kafukufuku wawoyo apanga zothekera kuti onse okhuzidwa alandire chilango ku bwalo la milandu la High Court. Komanso mu mzinda wa Birmingham ku UK kuli mlandu wina womwe Akhale Musa womwe ndi mkulu wina yemwe anakhalapo customer wa OG Bank mbuyomo. Malingana ndi mapepala womwe Akhale Musa anakapereka ku mabwalowa ngati umboni wawo akuti Zubair OG omwe ndi mkulu woyendetsa ntchito za OG Bank anawabera ndalama zokwana 3 billion kwacha. Iwo akuti pakati pa zaka za 2015 ndi 2019 kudzera ku banki anawabwereka ndalama a Motion ndi a Muhammad Musa omwe ndi eni a company za Musa Nur Mohammed ndi Paz Industries ndalamazi ndipo ndi zokwana 1.3 billion kwacha kuti atukulire ma business awo kuno ku Malawi. Mukalatanso zina zomwe zili ku bwalo la milanduko zikunena kuti a Motion ndi a Muhammad Musa anasayinirana kubwerekana ndalamako ndipo a Zubair Osman ndi kampani ya Victoria Forex Bureau anavumera kuti akhala mkhalapakati ndi modutsira ndalamazi kuti zifike kuno ku Malawi kuchoka mdziko la UK. Poyamba anatumiza ndalama zokwana 50,000 pounds yomwe kuno ku Malawi ndiyo kwana 62 million kwacha. Ndipo a Muhammad Musa anauza Akhale Musa kuti agwiritse ntchito OG kapena kuti Victoria Forex Bureau kamba kakuti kwa iyeyo kunali kosavuta kutenga ndalamayi popeza akumvana kwambiri ndi OG isayo. Iyeyo akuti anachita izi asakudziwa kuti amalowa muzenje lomwe lidzamupangitse kutaya ndalama zake zambiri. Akhale Musa akuti kanthawi kena a Muhammad pamodzi ndi mchimwene wawo a Motion Musa amatha kuwauza kuti alipire ndalama kwa amene amawagula katundu wokayika m'mashopu a DK Suppliers. Ndipo akatelo amawauza a Zubair OG kuti awapatse ndalama za m'mapound kuchoka ku akaunti yomwe anatsegula ku OG bankiko. Ndipo zikatelo a Zubair OG a Muhammad ndi a Motion Musa aja amawatsimikizira kuti zatheka
pompopompo. Koma poyankhula kudzera mwa loya wawo Lusungu Gondwe wochuka ku Leeds Attorney, Azubere Osman anabweza moto ponena kuti bambo Azakhile Musa ndi munthu wosowa chochita yemwe akufuna kungowabera ndalama chabe. Iwo anatinso Amusa ndi munthu yemwe ali wosauka kwambiri ndipo alibe kuthekera kulikonse kobwereketsa ndalama zambiri kwa munthu aliyense ngati mmene akuneneramo. Akutinso Azakhile Musa anagwirapo ntchito kwa Azubere OG Isa mu chaka cha 2005 asanapite ku UK, koma amagwira ntchito panopa yokhala pa kauntala ku kampani ya Tesco. Ndiwo akuti mabizinesi omwe amachita ku UK sangamupezetse ndalama yambiri chotero, ndipo Azakhile Musa ndi kapunthambuwe yemwe akufuna kubera anthu a ndalama zawo kuno ku Malawi. Koma nawo Azakhile Musa anayankhapo poyankhula kuti pakuyankhula kwa Azubere OG wa kunena kuti Azubere OG ndi munthu yemwe sakunena chilungamo chenicheni. Iwowa anati ndibodza kunena kuti mabizinesi awo samawayendera, ndipo nzaboza kuti ankawagwirira ntchito pakati pa zaka za 2000 ndi 2005. Iwowa akuti ndi mchimwene wa Azubere OG wa yemwe anakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo a Hanif Osman Gani Isa, yemwe anawapeza nkuwauza kuti ayambe business limodzi ya Consumer Electronics ndi Victoria Forex Bureau mu December mu chaka cha 2004. Iwowa akuti amati aliyense akhale ndi umwini wa theka la business iyo. Ndipo mu chaka cha 2005 Azakhile Musa anasamukira ku Lilongwe, ndipo uko ndikomwe anakumana ndi Azubere OG koyamba. Ndipo pokwana mwezi wa June ndipo anasamuka ku Malawi kuno nkupita ku UK atagulitsa katundu wawo yense yemwe anali nayo pa nthawiyo. Kotero iwowa kuwanena kuti amagwira ntchito kwa iwowa ndi bodza lalikulu. Abaloya wa Azubere OG anauza atolankhani a PIJ kuti afufuze mwaokha popeza Azakhile Musawa ku UK komwe akukhala akumathandizidwa ndi Boma mu njira ya social welfare zomwe zikusonyeza kuti alibe kanthu ndipo ndi wosauka wopanda ndalama. Agondwe anatulutsa momwe kampani ya Business Link ya Azakhile Musa ikulipirira misonkho yake kuno ku Malawi, ndipo inaonesa kuti ali ndi ndalama zokwana 4 million kwacha basi pakutha kwa chaka cha 2018. Amusa atafunsidwa anavomeradi kunena kuti zikuwavuta panopa, ndipo izizi zadza kamba kakuberedwa ndalama zawo ndi Azubere Osman. Mumboni wina womwe Azakhile Musa apereka ku bwalo la milandu ukusimikizabe kuti iwowa amatumizira ndalamazi kwa Azubere Osman kapena Victoria Forex Bureau ngati mbali imodzi ya ngongole, ndipo Amotion ndi Muhammad Musa akanika kubweza ndalamazi. Mumboni wina womwe iwowa aperekanso ndi wokuza kuyankhulana kwa pa WhatsApp uko pakati pa Azakhile Musa ndi Azubere OG pomwe amauzana zakutheka kwa ngongole ya anyamata awiri aja komanso kuti ndalamayo yafika. Penanso zoyankhulana zawo za pa WhatsApp opo zikuonetsa Azakhile Musawa akuwauza Azubere Osman kunena kuti achotse ndalama zawo ku akaunti yawo ndi kuti awapatse anthu omwe akufuna ngongole kuno ku Malawi, ndipo akangopatsidwa ndalamayo anthu aja a Osman amachotsa ndalama ija ku akaunti ya Amusa. Zonsezi Azubere OG akukana kuti sanatengepo ndalama nkuwapatsa eni a kampani ya Paz Industries aja. Panopa Azubere OG akukana chilichonse chomwe Azakhile Musa akasoma ku bwalo la milandu. Amotion Musa omwe amayendetsa ntchito za Paz Industries atafunsidwa za Azakhile Musa anati iwowa ndi munthu yemwe ali pakalikiliki kufuna kubera mabanja a amwenye olemera akuno ku Malawi, ndi chifukwa chake mkoloyo akunena zimenezi. Iyeyo anaonjezera kunena kuti sanatengepo ndalama iliyonse kuchoka kwa mkoloyo, koma akuti kamnthawi kena mkoloyo ankayenda mu amwenye anzake nkumawauza kuti akungongoza ndalama zomwe iyeyo anakana. Pa nthawiyi akuti chinali chaka cha 2016, ndipo atamuunika mkoloyo
ija amati due diligence anapeza kuti Azakil Musa ndi munthu amene ndi wovutika kwambiri ndipo akuchita kusamalidwa ndi boma ku UK ko. Komanso amangogwira ntchito ngati wapakauntala ku kampani ya Tesco. Koma ngakhale izi zili chonchi, pali umboni wina omwe ukuonetsa cheke cha National Bank chomwe chinalembedwa mu chaka cha 2019 cha ndalama zokwana 275,435,000 kwacha kuchoka ku Paz Industries ndi china cha NBS Bank cha ndalama zokwana 275,625,000 kwacha chochoka kwa Nur Mohammed chomwe anthuwa amalipira ngongole yawo yomwe anatenga kwa Azakil Musa. Palinso mgwirizano womwe anyamata awiriwa anasayinirana ndi Azakil Musa zokhuza ngongoleyo, ndipo mgwirizanowo unasayinidwa pa 1 Oktoba mu chaka cha 2018. Koma atafunsidwa za mgwirizanowo, Motion anati inde anasayinirana koma Azakil Musa sanawapatse ndalamazo. Motion akuti Azakil Musa ndi munthu yemwe akusowa kolowera popeza alibe mbale ndipo akhoza kuononga mbiri ya munthu aliyense mmene akufunira. Iyeyu anati sakuda nkhawa popeza kuno ku Malawi malamulo ake amayenda bwino ndipo sakondera aliyense kupatula kusumira eni a Paz Industries. Azakil Musa anasumiranso a Ashraf Kalim yemwe ndi mkulu wa kampani ya Consort Commercials ya ku Cape Town mdziko la South Africa kuti awabwezere ndalama zokwana 178,941 pounds yomwe kuno ku Malawi ndi 221,950,662 kwacha. Komanso a Subash ndi a Vishal Patel a kampani ya DK Suppliers kuti awabwezere ndalama zokwana 160,000 pounds yomwe kuno ku Malawi ndi 198,457,066 kwacha yomwe malingana ndi Azakil Musa akuti anapindula pangongole yawo yomwe anawabwereka eni a Paz Industries. Ndipo a Vishal Patel akuti anali wodabwa atalandira kalata yochoka ku bwalo la milandu kuwauza kuti abweze ndalamazi popeza iwowa sakudziwa Azakil Musa ndipo sanakumanepo naye. Chomwe akudziwa ndi chakuti ali ndi vuto ndi Zubair Osman ndi eni a Paz Industries. Koma chokudabwitsa chachikulu ndi chakuti nkhani ya Zubair OG ndi pang'ono chabe. Malingana ndi mkulu wina yemwe ndi katswiri pa nkhani za ndalama akuti nkhani ya Amwenye omwe asumirana ku bwalo la milanduko ndi pang'ono chabe popeza kuli anthu ambiri omwe akupanga izizi kulimbi mu mzinda wa Blantyre. Ndipo akuti ambiri mwa anthuwa ndi Amwenye ndipo zinthu zawo zimawayendera pomazembetsa ndalama mkugwiritsa ntchito anthu ena ngati owatengera ndi kutumizira. Izizi ndi zoona kamba kakuti pali mlandu wina womwe uli ku bwalo la milandu la Blantyre wokhuza kuzembetsa ndalama womwe unayamba kumvedwa mu chaka cha 2020. Mlandu ukhuza mkulu wina wa malonda wachimwenye yemwe dzina lake ndi Yasir Haji Yusuf yemwe ali ndi shopu kumalo otchedwa Mahnol Premises, yemwe akuti munthu yemwe amamutuma kumugwirira ntchito Aslaj Shiraz yemwe amakhala kukanjeza anawabera ndalama zokwana 19 million kwacha. Ndipo Aslaj amakana kuti ayi sanabe ndalamazo popeza iwowo amati anaberedwa akutuluka mu banki ndi munthu yemwe anawolozesa ndi mfuti. Ndipo chosekesa ndi chakuti mlandu uli mkati ku bwalo la milandu. Bambo Shiraz anayamba kuulola momwe akhala akumugwirira ntchito Yasir Haji Yusuf pomunyamulira ndalama zake zakunja monga ma US dollars ndi zina. Iwo anati ndi mdzawo wina yemwe akumutcha kuti Shafi anakumana ndi munthu wina mgalimoto yemwe samudziwa, ndipo Shafi anapatsidwa ndalama zokwana 25,000 US dollars kashi ndi munthu uja, ndipo anayenda wapansi nkupita kukanjeza kwa munthu wina. Kumeneko kunatuluka mmwenye wina yemwe dzina lake ndi Yasir Haji Yusuf, ndipo Shafi anapereka ndalama zija kwa mkuluyo. Mu ulendo wina Ashiraz akuti anawuzidwa ndi Shafi
kuti apite kukanjeza kwa ayusufu aja kuti akamupozese mchito. Atafika kumeneko, anthu awiri aja anapatsidwa ndalama zokwana 28 million kwacha, ndipo anawuza kuti akumane ndi munthu wina ku Blantyre. Awiri aja anakwera minibasi ali ndi 28 million kwacha muchikwama, ndipo anatsika minibasiyo pa stage ya Queens. Ndipo ngati za mu filimu atatero anakwera mmwamba mwa flyover ija yomwe ili pa Queens, ndipo ashirazi anawuzidwa kuti apereke ndalama kwa munthu yemwe anakumana naye mmwambamo. Ndipo atatero munthu uja anawapatsa ndalama zina koma zakunja. Ndalamazi zinali zokwana 18,000 US dollars yomwe inali kashi. Ndipo Shafi anawuza Shirazi kuti aphunzire mchito ndipo akuyenera kuwerenga ndalamayo. Atamaliza kuwerengako, basi anakakwera minibus ina nkubwerera kukanjeza. Shirazi anawuza bwalo la milandu kuti kwa nthawi yomwe wakhala akumugwirira mchito Yasil Haji Yusuf wakhala akupereka ndalama zakunja kwa anthu ena ukukwana kakhumi ndi kasanu 15, ndipo wakhala akupereka ndalama yopitilira 100 million kwacha. Pena akuti amamutuma ku banki kukasintha makwacha kuti akhale ndi $, ndipo wakhala akutenga ndalama zokwana 43 million, 53 million ndi 23 million kwacha kungonenapo zochepa chabe. A Reserve Bank of Malawi atafunsidwa za nkhani nkuwapatsa umboni ngati umenewu anati akhala akufuza mzankhani ndi apolisi mpaka dili pano pamene nkhani yamveka paliponse mdziko muno. Ndipo aphungu a nyumba ya malamulo akuti nthambi za boma zichitepo kanthu. Alusungu Gondwe omwe akuyimira azubere OG ku bwalo la milandu akatenga chiletso kuti atola nkhani a PIJ asazalembenso nkhani.